Ya wayîrê ma Heser Babayî der me, tayêk vanê Sekir Baba, Heser Baba, corê Karir der o, dewanê Karir en cawo berzo, îtka zîyarê ma yê, dîyarê ma yê, milet yeno, qob yeno. Ma va ke şîme na zîyaro bancime, milet qurban arde, loqmey arde, hem Alevî, Kürt Alevî, hem Sunî Kürt birayê ma, pêro pîya yenê na zîyaro, Bîngol ra amê be, Sancax ra amê be, başka ca ra yenê, îtka ya hem ayrım çin o, miletê ma nîya pêro yeno zîyaro, dîyaro sono dergahu. Ma va ke îtka bancime Heser Baba ra, Heser Baba ancime. Heser Baba meymanê toy me, ma rê himmet vaje ê baba. Ma be derman be çarey me, ma rê himmet vaje ê baba. Heser Baba meymanê toy me, ma rê himmet vaje ê baba. Ma be derman be çarey me, ma rê himmet vaje ê baba. Ma be derman be çarey me. Xizir Xizir, Xizir Xizir, Xizir Xizir Heser Baba. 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 Ma wazenme biratî, kora biçero vergomî. Ma nêwazenme xirabî. Bira ma bi xêr dî. Çimanê mi ser xêr ama. Cawo ke ma vindetme kotî yo, az zanon ama nêyê ke ma sêr kenê ê bimuse. Nîta Karêr bölgesi ci ra vanê. Maqam, maqamê Seydê Heser Baba yo, zîyaret o îta. Ünlü bir ziyaret, zaf mirad vericî yo. Tayêk vanê Sekir Baba. Sekir Baba dime ra vato, verî vato Heser Baba. Ya. Türkçe adıyla nika Şeker Baba vanê. Ya. Zaf mirad vericî yo. Kam öğrencîyê xo bî amo ser, Heq Teala zekat da ci, xo rê wendo bîyo însan. Domanê xo çinî bî, ancî domanî bîyê. Yani her derde derman olmuş. Yeter ki temiz kalple, temiz yürekle bêrone. No Heser Baba Birinci Dünya Savaşı de Rus ordusu na orî de mendo. Wexto ke Rus ordusu amo nîtka, savaş kewto kar na dîyar ra. No rîyê orî de, na orî zîyaret de ju dare birna, dêm da hard, askerî pê balte. Aca de awe vecîya, awa sure zê gonî, ju asparê de sipê, kincê sipê piroyê, vecîyo kewto ortê Rus ordusu. A wext gonî govdê însanan berdo, qiliç savurmuş kerdo. Rus komutanî vato, "Geri dönün, burası savaş alanıdır, eser burada kaldı, savaşı burası kazandı, buranın ismi Eser Baba." Ya. Türkçe adıyla jî ma vanê Şeker Baba. Ama zaf ünlü bir ziyaret o. Gelen gidenê xo, misafirê xo zaf o. Xizmeta xo zaf a, loqmê xo zaf o. Înancê însanan zaf ê nîca yeno. Ezelden berî serê her ziyarete Akbabayî bî, qartalê sipîyê pîlî. Zamanê ver de serê nê kemer de Akbabayî bî, nika Haq tarafından nêzana çi yo, çi tawra sey Akbabayî çîn ê. Kes nêzano. Sîsarik vatêne ma îna bira. Çi vatêne? Sîsarik ya. Na. Sîsarik, sîsarik. Zê hêlî bî ama nê sipê. Nê sipê, nê sipê. Ma vatêne sîsarikî. Ya, ma jî vanê işte qartalê Heser Babay. Nika jî çin ê, nika no Heser Baba, Karêr bölgesi de ziyaretê ke estê çin ê, en xizmeta rinde nîca rê bîya. To ra çîyê vajî bira, ho vîra meke. Nika na Kurdê, Sunî ya Alevî, her kes yeno yanî. Her kes yeno, her kes. Bîngol ra yenê, Bîngol ra, Erzurum ra, Ankara ra, Îstanbul ra, yurt dışı ra însanê ma mesela şî yurt dışı, ci rê anlatmış kenê, ê jî tayê mereq kenê, tayê jî înancê xo pê anê. Qurbanî kî anê, loqmî kî anê. Loqman ci anê, qurbanan ci anê. Roja Qurban Bayramîye çiqa ke nêbo, ne îta en az hîrê çar rojî 15 qurbanî, 20 qurbanî. Mesela ewro en az de 10 tenî bî. Birinci günde 20, 30 tene qurbanî bî. Onun dışında, bayram dışında jî millet êno şono. Yeno şono. Mesela nika xizmeta elektrîgî ama, xizmeta awa ama, mutfağı viraşta însanan. Tabi name medime. Xêr sahibini Allah bilir. Herkesin xeyrini kabul etsin. Bira tek tek vaze, en kam çi emek da, nîya vaze. Nîca en sifte no ziyaret kemer bî dormê xo, silindir şeklinde, nîya gilor, verê xo qible de, mezare tey bîye türbe, türbe nê, mezare tey bîye taştan, topraktan, dime ra viraştî türbe û kerdî. En sifte xizmeta nîcay Hüseynî Qarancî ra vanê, Hüseyin Karasungur. Ano serê nê betonî de ju dar viraşt, pa qurbanan darde kerê, qancan piro dê. Dima dî ra Arap İsmet ci ra vanê, sanayî de egzozcî bî. Ey jî ard xêrê xo demir ra viraşt, çevirmişê demirî kerd, qancî pa qaynax kerdî, uca qurbanî kerdî. Dima dî ra ju pey bînê o beton tökmüş kerd. Nika no beton na uca boş o. Beton tökmüş kerd. Na defa miletî qurbanî kerdê, serê hardî toz moz kewtê ci. Na masa mesela mi şî xo rê darî ardî. Masa textene. Textene ma arde, mi va xo rê milet ser goşt û rîkero, zaf rind, zaf memnun bî însanî. Nê darî na întarê, di tenî darî, ti nêzana qiz vanê, ti nêzana qer ra ci, cirsê dînan, ikrê dînan ma nêzanîme. Zewna çinê tika wîno ke? O şekil çinê, hîrê darî estê. Di tenî pîyarê, di tenî tekê. Ara dime mi ê locinî viraştî, milet tey goşt poceno. A dare ikiz olduğu için mi di bacî viraştî, na teka tek baca mi verde viraşte. A dare ke Rus ordusu jî birna, na çale de ra bêrtî yenê şonê sürî. Şonê daranê pîlanê girsan anê kenê adir vêşnenê, di roj hîrê rojî vêşeno. Mübarek demek kendini göstermiyor. Bir sır mı geliyor, perde mi oluyor? Görmüyorlar. O dar hîna naw nîcar o. Ju hayırseverî însanê xêrê xo giroto do serî dîwarî dorme demir kerdo. Na çale de henî kemikleşmiş bîya vineta. Daro mazên cara zê asto, kemik gibi yo. Henî vindeta. Dime ra îşte na ziyareta Hasan Bektaş ra vanê, îş adamî yo, heqê Bamasuruj o. Bamasuruj o, heqê rê dî jî qewul kerone. Zaf yardimê xo jî toplumî rê bîyo. Mesela Bîngol de Taze Evî jî miletî îkram kerdo. Heqê rê mi rê qewul kerone. Aca de no türbe ey viraşt, no yemekhane, mutfaxê jî ju bayene Meme Kanserî bîya, Korkana, ancî karêrê ma ra. Amê nîca şoyê misafir bîyê, lacê xo ra vato îşte her çî rind bî, mutfaxê bibîyêne. Mutfaxê lacî vato to rê virazeno, sarî lacî ci rê mutfaxe viraşte. Ame yemek da, 12 tenî qurbanî zu roce sere bine. 12 pesî zu roce qurban kerdî, bütünê karêrî milet îstîyen. Herkes yiyebilir. Buyurun, heya, buyurun kerdî. Zaf însanî amey o yemek werd. Are dime Kazım Demircioğlu Heq xêrê mi kî qewul kerone, awa arde serî ziyarete, arde no cêr, daha dime ra jî elektrîk ard. No binê corê Darebîye de, binê Guskan de yaklaşık 200 kilometre yol. Xeylê masraf kerd. Masraf de rind kerd, xeylê jî kerd. Ana şûna qurbanan Kazım Demircioğlu ancî virast, Heq xêrê mi rê kî qebul kero. Nika her çî rihat o, her çî temîz o. Darî nêro. Înşallah nê darî nesîbê ma pêne pîya benê. Benê girs ênê meydan. Binê sîya nê daran de ma pêro nişenîme. Ewro mesela uca hîrê darî estê, çar darî estê. Heya, dîrê gurî bi hayê roniştê. Nî bînî ma vera tîjeyîme. Roce bibo înşallah nê darî jî benê pîl. Ma pêro kunîme binê sîye rehet kenîme. Daha rehet beno. Daha manqul beno. Yenê teberuk cenê, yenê murad wazenê, murad nik dan. Eke murad kadar rana yenê, qurban roncenê anê. Yenê rêdê bîn jî şonê ci rê qesî kenê. Mesela memleketîyê ma nî ayrım nêkena, Alevî Sunî. Hiçbir zaman çekilmiş nêbenê. Ma ra jî yenê, yê ra jî yenê. Aynı, aynı qom o. Dua xo kenê, Quranê xo wanenê, ma de mezhebê ma geniş o, Quran okuyan okusun. Waneno buano, waneno buano, dua keno. Herkes hür o, her koyun bacağından asılmış. Ben de Heq dano, biraz. Eya. Heq Teala loqmê her kesî qebul kero, zikr û vatê her kesî ci rê qebul kerone. Miradê her kesî bikero, iyi niyetli insanlara. Heq Teala rast bero. Kira çîyê ra vazî, pavî na çaxya mi qayt ki bor, Kerre Baba esto, qalê na ziyaro de, tekawîk bike, ora mi biqedîm ora. Mesela no belgê ma verde bağlî, belgê ma bağlî Gêxî bî, Gêxî ra dime Adaklîye Azlafêre, Azapêrte, Azapêrte bîye ilçe, namê dî Adaklî yo. Tabî nê deyê ma uca ra yaxin olduğu için day serê Adaklîye. Wexto ke ma bîme mesela ra ma Bîngolî, ma pê golîgon, pê hayvan gücüyle şîne hemaman ra ardî, sole ma ardê werdêne. Raye çinî bî, raye pîya. Raye o wext çinî bîye, dime ra însan gücüyle, zu roce ju peya xo etîne, tenekî buxday xo rê girotêne, ardê ma werdêne, pê zaf zêçî xo kerdê wey, qawirme girotêne, dewlete dêne ci. Daha dime ra durumê dewlete jî bîrin roj be roj. Tabî dewlet günde güne yükselmiş bena. Bena rinde. Raya pê araç gereç day. Yanî nika jî çok şükür bütünê mezranê ma de raya jî hawa esta iyi kötü. Asfalt jî emser bî. Nar jî ma şikir kenîme. Yaşadığımız günlerin hepsine de şükür edeceğiz. Karê ziyarû bike, Heser Baba ziyaretî ko. Karêr ha o diyar ra o. Name ziyara Karêr ra, Karêr ra gureto nê ke? Name xo uca ra, uca Karêr Baba vanê ama ez hîkaye dî nêzana, kam o, kotî ra ama ez nêzana. Na dewê Karêr, name o Karêr ra gureto. Name xo Karêr ra gureto. Bölge olarak vanê Karêr. Dewî jî tabî namê xo ayrî, heşt dew. Vanê new dew Karêr, heşt dewî. Nê Karêr de en dewa qerebalixe dewa Darebî ya. Dewa Darebî ya. Nika vanê Sütlüce, nîyo ke? E, nika vanê Sütlüce. Darebî demek, uca ortê dewe de ju vîyala zaf girse bîya, wexto ke kalk û pîrkanê ma amê, xo rê binê a vîyale de no ro, hem tey yerleşmiş bî, dara bî. Coka vanê, nika jî vanê Sütlüce. Aca ju mekteb virazîyo, Karêr de tewr ju mekteb çinî bîyo, ju mekteb Darebîye de virazîyo, Bîngol de o çax çinî bîyo. Mekteb çinî bîyo, îtka virazîyo? Mekteb çinî bîyo, ya. Ziyara, ziyara Dîko esta? Ziyara Dîkan jî nêzana qey ci ra vanê Ziyara Dîkan. Sonuçta tayê vanê dîk uca sare birno, tayê vanê berza dîye her ca ci ra aseno. Hîkaye dî henî vanê. Qarşî de ra zê üçgenê mubareke hîmêne pîya. Zê dewzanê, ya, ya. Cêr tekkeyê estê? Cêr tekkeyê estê, tekkeyê ki Kolî esto, tekkeyê Saxyan esto, eya ewlîyayê estê, mesela Darebîye de. Însanê ma îtîqatlî yo, merhametlî yo, raa Heqî de loqme jî danê, yardımlaşma jî kenê gorê halê xo. Sonuçta her şeye rağmen ancîna jî zaf rind o. Wes war be, Heq razî bo. Sağ ol, ti jî wes war bê, dem dewran bê. Ma rê hîmmet vajê baba. Xizir, Xizir, Heser Baba. Ma rê hîmmet vajê baba. Xizir, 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 Heser Baba. Xizir, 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 Xizir. Ma xêr. Xêr amê şima abi. Şima amê ziyar Heser Baba. Ya, ma amîme ser Heser Babay. Ez Qerepar ra wa. Îzmîr de nîşena ro. Hîrê tenî qicê mi estê. Ju laj di kênî. Ewro ez seba dînan ama serê Heser Babay. Înşallah Heser Baba miratê omete keno, î qicanê mi cî hêlo ju de. Î kotî ra şonê, Hezret û Xizir, Heser Baba yar ve yardımcıyê dînan bone. Allah Allah. Bütün ometê înan cî tey. Ez ewro özellikle seba qicanê xo ama nîta. Birayê min o, veyva min a, yeğenê min ê, aj kêneka min a, naj kêna birayê min a, naj lacekê waya min o. Ailece ma ameyme ser. Pîyê mi xêrê xo dano, ma ameyme serê xêrê pîyê mi. Îzmîr ra ez ama. Sağ olasın abi. Vajî çi zobîn qica ra nêzan. Tabii loqmanê nîyazanê, teverik cênme. Tabii ki ma loqmanê xo rica nîmetê de, mutlaka. Heq Teala loqmê pêrune qewul kerone, yê ma jî tey. Ma ameyme serê Heser Babay tabii ki. Hay loqman sare birnenê, nîyazan vila kenê. Kahvaltîye kerd ma. Nika nîyazê xo vila kenîme, qurbana xo vila kenîme. Yemegê xo hazir kenîme, wenîme. Loqme kenê hazir. Evet, evet, tabii ki, mutlaka. Kes bê loqme nêmano. Nê, kes bê loqme nêvirdanîme tabii ki. Ra ma na ra wa, ma ra Alî ra şonîme. Ma vatêne ra ma ra Heq ya. Aynen, mutlaka, evet, ra ma ra Heq ya. Bu kadar abi. Bon, pê ma de kî Kerre Baba esto. Eya, no jî kelekê Kerre Babay bone. Bu ziyara Dîko esta. Ez nîcan pek nêzana. Ha, bu ziyara Dîkan a wa. No hêl der a. Ya, tam, cor ziyara Dîkan a. Ez nî kelekê Dîkan bone. Cêr di tekkey estê, di tekkeyê Bamasuro estê. Jû yê Kur Huseyîn, dergaya Kur Huseyîn, jû kî Saxyan de, tekkeyê Saxyan esto. Dewanê Dîkayî de. Ez nîcan pek nêzana abi. Handê nêna, belkî 10 serre de jî êna serê Heser Babay yanî. Ya. Wes war be, Heq razî bo. Heq to ra jî razî bone. Heq Teala xêrê şima jî qewul kerone. Şima jî weş û war bêne. Eyvallah. Ma ve xêr dî. Namê min Eser. Ya. Namê min Heser Baba da giretê. Ya pîyê to namê zîyare no to? Ya. Pîyê mi namê zîyaretî do ma. Namê pîyê to, kalikê to çik bî? Namê pîyê mi Silêman o, namê kalikê mi Silêman o. Aslen Dersim de amê, amê nîca Karê ra şînanê esto nîca dewa ma. Ya. Amê îca. Îca jî şî Senceq. Sencex, hên yok. Ya. Sencex de kamcî dewa estê? Tenê nîya vaze namê. Ma Qereparayme. Ya. Sencex Qereparayme. Dewa ma nêmî Alevî yo, nêmî Kurmanc ê. Yanî Sunî. Sunî. Kürtler yani, Kürtler, ya. Sunniler yani. Nêmî Sunî, nêmî Alevî yê. Ya. Ama rind ê yanî. Yanî ayrımcılık mayrımcılık çin o îca. Zaf rind. Zaf rind ê dewa ma. Ya. Ama îtka na zîyare, ê kî yenê zîyare na zîyare ma. Zaf yenê ma. Ya. Ayrım çin o na hetê îtka o de ya. Nê, no hetê ma de ayrım çin o. Nê, dewa ma jî Kurmancê ma jî zaf ênê, Sunî ma jî zaf ênê îca. Yanî ona jî ênê, ênê tekey ma, ênê serê zîyaretan. Ya ona jî ênê. Valla sata bîne Bingol ameyme, Germike ra ameyme, yanî î kî ameyme, î kî yanî na miletê Kirmanc, Sunî Kürtler, Alevi Kürtler, herkes yanî îtka ya tam. Nê, pêro ênê nîca. Ya. Nê, nê, nîca tera nênê yanî, hela Erzurumî de jî ênê, Mûş de jî ênê nîca. Eyvallah. Oy bizano seyno yanî Varto de jî ênê. Doğru vana. Pêro ênê yanî ca. Bira vanê hewsê zîyaret karo, yenê îtka kelo birnenê, uska hên ewk viraştê. Heya, henî vanê. Yaşlı yenê kokimênê îtka zaf va yeno. Zaf berz o, 2300. Yanî raqimê xo zaf berz o. 2400 raqimê xo esto îtka. Ya, zaf berz o. Her ca aseno, her ca aseno. Her ca aseno. Her ca aseno, doğru vana. Yanî îca zaf rind o. Koy Dersim bile aseno yanî. Ya, koy Dersim. Diyarê Dersim aseno. Ya, aseno. Ama tenê pus esto. Pus esto, eya. Zaten o koyê berz, peynîya dî pêro Tuncer yanî, pêro Dersim o. Dersim o, doğru vana, doğru vana, doğru vana. Na hetê Kanîreş Karlova o, na hetê pey. Karlova esto, no hetê Erzurum esto. Ya. Ha, no, Bingol. No hetê Mûş esto. Mûş esto. Ya. No peynîya ma jî Bingol esto. Bingol ya. Ya. Doğru vana, doğru vana. Bira vano ti dewe de nêmanena, namê ke, gurbet ra ti? He, gurbet ra. Ya. He, xebetîna, gorê mi esto. Denizli de xebetîna, gorê mi îca esto. Ya. Tatîlan de îna. Yena, Îzmîr xo de îna îca. Yena ma pîyano, yena pîyano vînena, doman çocuk estê, domanê to? Domanê mi di tenî estê. Înî kî teyana bimusê adetê ma, zonê ma. Zonê ma musenê. Zonê ma museno. Urf adetê ma musenê, dînê ma musenê. Ya. Yanî zanê, ênê, serê turban êno, serê zîyaretan êno, musenê pêro. Ma ke kelo birna, îk birnenê. O, ona ci pers kenê sima çira kelo birnenê. No, persenê. Çira na pa vanê, sima çira na mumnê pa, çira na pa. Yanî ona ci persenê, namê nê çi yo, qey namê to ya ser di piro do, kalikê mi perseno mi ra yanî. Ya, doğru vana, doğru vana. Ya, ona ci persenê. No kêna min a. Ya. Lajê mi jî ya îca vineto. Ya. Ya ma doman kerdine kewra, zîyaro, dîyaro, ocaxo. Belkî namê zîyaro nêne pa. Heser Baba kewrê min o. Kewra etî ya. He. Ya. Heser Baba kewrê min o. Ya. Hem jî namê dî dane piro. Ya. Yo, poxre her ser, her ser ma amênê, di hîrê ser ya nêna. Ya gurbet ra xebetîna. Yanî yine gorê mi zaf esto, zamanê mi çin o, poxre zaf nêna nîca yanî. Peki, wes war be, Heq razî bo. Sağ olasın. Na zîyar dîyar na Heser Baba qomê ma rê wayîr vejîyo, qomê ma jumîne wayîr vejîyo. Amîn, amîn. Qomê ma jumîne gerek wayîr o. Seyane ore, feqîrane ore, televane ore. Ma gerek jî Xizirê jumîn bîme. Amîn. Aynen. Düzgün Baba, Xizir Baba, Heser Baba pêro ra yardımcı bo. Ma xêr bira. Ser çiman ser abi tu. Namê tu çik o? Namê mi Mehmet Zekî yo. Kamij dewe ra? Ez dewa İbrahîmanî, merkeze bağlı dewa İbrahîman ra wa. Ya. Ma amême nîta serê Heser Babayî. Domanê xalê mi pîya dîna ma amême, İzmîr ra amê. Ya. Ju muradê dînan bî, înşallah muradê dînan qewul beno. Ma îra amême. Nê çênê tu yê? Eya. Namê tu çik o? Namê xo Dîcle o. Dîcle, ya bîne? Avaşîn a. Avaşîn a, nîyo ke? Eya. Xizir to rê verdo. Sağ ol. Eyvallah. Na zîyare verdo, can wesî verdo, qomê ma, miletê ma. Eyvallah, Heq razî bo. Ê şima jî verdo. Sağ olasın, teşekkür. Von tabî, miletê ma nîya yeno zîyaro sono, dîyaro sono, ocaxo sono, Saxyan sono, Kurusên, dergahê Kurusênî. Ya, miletê ma îqatlî yo. Miletê ma zîyaranê xo, ondan sonra serê zîyaranê xo tim zîyar keno, zîyaret keno. Miletê ma seydanê xo rê, cemanê xo rê û zîyaranê xo rê îqatlî se kerê. Ondan sonra nî toplumê ma tim nîya cefa, yanî nîya tarîh olarak felsefe xo yaşamış kenê. Heq înan rê qewul kero. Cona to vana? Nê, teşekkür kena. Heq şima ra razî bo. Şima amê nîta, heyanû nî koyî, serî nî koyî, şima amê nî yayîn kerd. Şima ma rê zaf ju şeref kerd. Çitur a, rind a? Rindîya mi çin a, kotî ya. Goşê mi giran ê, veng nêno mi. Qorê mi dejenê. Çimê mi tu dî ferzî do mi ra helak o. Ê de se bikerî. Qedere şikir. Ya. Ama ziyare nîyo ki, îtka ziyara. Vanê îtka ziyara. Ê qeyta Heser Baba nîyo? Ya, qesey bike ma rê îşte. Ti mi qe dana qesî kerdene. Nê, nê, ez nêzan cek na van ti ma rê vaze ke ba bimusime, pîrikî. Loqma ard, nîyaz ard, qurban arde. He, wexto ke ma kênî bî, îta ra amêne şîyêne, ma Bertala ra yî ma. Ya. Bertala û Heyder Balcî esto. Ya. Kê pîyê mi uca bî. Mi non berde ci rê, ez amêne, ma şîyêne xirba nê bimbarekê Heser Babayî de kewtêne ra. Xo rê ma vaştê ra şîyêne warê Heser Babayî, naw na cêr o. Cêr o. He. Warê Girvoxî. Geldi gül, geçti bülbül. İster ağla, ister gül. Boş. Boş de boş. Doğru vana. Roz ke vezîya venga Heqî dêne. Ez hîna rew bî, mi hewn dî. Ez hewn de vana ke se bîyêne, ez yo zengîn bîyamêne, ayta zu ban biviraştêne, xo rê vekê şeyê zu amêne tede kewtê ra. Tu dî hewnê mi vejîya bî îşlik virazîya se bî rind. Ya. De bes o endî xêr bo ber. O vano bance, o vano bance, pîrikî. O mi ra miradîno vano bance, tenna qese bikero pîrike. Qaytê qesanê verênû bikero. Kêna Xidirê Çaçanî hevala mi bîye, Gula Hesê Ele hevala mi bîye, ma pîya amêne, îta ra şîyêne, ma kelê xo birnêne. Feqîrîye bîya na çale pirrê tarî bîye. Kitawîna cenîya Xidirê Çaçanî, Gula cenîya Avzêtî amêne. Ma tewrê tarrê xo girote amêne, ma ameyme îta, ma qayt kerd ke zu heş o. Sifê o belekê çare su teyr o na uca vineto. Ya. Kitawîne va metersêne, va bimbarek nanîyo kuşta ma de. Doğru vato. Ya. Hesê to ust ra nîya sarê xo şanit û da ra şî. Heser Baba, Heser Baba, Heser Baba. Ma xêr. Mîyan xêr de bê. Ama ziyara Heser Baba. Ama ziyara Heser Baba. Loqma ardi, çi ardi ma? Qurban ardi. Qurbana ma esta. Heq qebul kero, Xizir qebul kero, dergahê o de çiqecê xo versano. Amîn, amîn. Namê to çik o? Aziz. Aziz, bira, ti kamî dewe ra? Qerepara. Qerepara ra, xeylê dûrî ya tika ra. He? Xeylê dûrî ya, van. Xeylê dûr, Sancak de mî ma. Sancak de nîyo? E. Tabii, Sancak aslında doğru. Vano peki çi kar kena, geçim o şut kena bira? Wella geçimê ma Îstanbul de, me înşaatan de xebetînîme. Ya. İşte perakende, serbest meslek. Nika ki ama dewa o, ama dewa xo, he, ama ziyaret. Anca cerine ra sona gurine ke kar bi. Aynen, aynen. Aynen. Vallahi millet îtka fabrika çinê, towa çino, gencê ma pêro sonê qurbetîye, îtka kokimê ma manenê. Esmer nê ke mal kenê weyî, îşê dîno fena, qayt ke her ca qurulxîya, vaş çino, simer çino. Doğru yo. Sebebê na halê millet nêzano. Wella Heq yardim kero, ma vajime çi. Wes war be. Sağ olasın, teşekkür kena. Ti wayîrêne koyana, ti rayberê fiqerena, ti dermanê biçarena, ma rê hîmmet waj ê baba. Ti wayîrêne koyana, ti rayberê fiqerena, ti dermanê biçarena, ma rê hîmmet waj ê baba. Ti dermanê biçarena. Xizir Xizir, Xizir Xizir, Xizir Xizir, Heser Baba. Xizir Xizir, Xizir Xizir. Ez Karêr ra wa. Kamcî dewe ra, kamcî? Ez Darebîye, serê Darebî me, mezra Bekan der a. Mezra Bekan der a. Mezra Bekan? Hadi na, pê, ya, ya, doğru vana. Hı hı. Zona dewanê Karêrî bimare, bimusme, mezru bimare. Dewanê Karêrî ez mezra ma de bimarî bêrî cor de. Mezra Bekan, Lolan, Mezra Lolan, Derê Qeremanan, Şavan, Mendalyan, nê mezrê tede, Gurbete, ondan sonra Tengedere, Guşkan, Ağaköy, Mexsan, Darebiye, Korkan, ondan sonra Ekmale, Pircanan, Kırıkan, Şirnan, Maskan, Sağyan, Hirçike, Gole, Cafran. Tabî serê Karêrî nîya ama înan ci saymış kem. Hı hı. Vano, vor, mazra Axayê Qiz bîya. A, mezra Axayê Qicî ayta bîye. Hı hı. Wexto veren de pîlê dîno îtka bîyo, pîlê aşîre, Axa û Qiz bîyo. Xormekan. Xormekan, Axa û Qic îşte Ağa köyü. Ağa köyü. Ağa köyü. Şu îsmê dîno Yursever o yanî. Yursever o. Ya. Hı hı. Yursever. Axa û Qiz zaf xurt bîyo, zaf baqil bîyo. Zaf baqil bîyo. Tarîx de wend vano ke na Axa û Qiz, ey wexto ke na Ermenî, sürgünê Ermenî kerdê, qirê Ermenî kerdê, Axayê Qizî na cênîyanê, yaşlîyanê, domananê Ermenî dest girewto, vato berdo nido ci, berdê derdê û kowdê. Ya, ya, henî. Vicdanlı bîyo. Henî kerdo, ya. Vicdanlı bîyo. Ya, vicdanlı bîyo, doğru ya. Nika jî tornê dînan estê zatî. Evet, tornê tornan estê. Ê şîyê. Yona kamî zîyara estê? Ez zanon bimuse. Ti vaze bimuse. Zîyaran? Ya, na, Karêr de. Karêr de, yanî çar hawêlê Karêrî zêv û zîyarê. Qarşîyê ma de zîyara Dîkan esta. Dotê aye Merxike esta. Îta Heser Baba. Karşî de Karêr Baba. Na hete Şehîdê Diyarî. Ondan sonra a hete Bandir Baba. Qere Baba, nê çar mêna birayê jubînî. Tekey estê, dergey estê. Dergey ci estê. Tekayê Saxîyan, tekayê kê Kolî Darebîye der o, ê Saxîyan cî şey der o, tekayê pîl cî Saxîyan der o. Doğru vana, nê Bamasuran ê? Bamasuran ê. Zewna Kuresû kî estê tek. Kuresû kî estê ama îta çin ê. Dewa de çin ê. Zewna kamcî ocaxe ra estê? Karêr de. Bamasuro, Kuresû, zewna kamcî ocaxe ra? Nê, nêzana wile. Ez têdine Bamasuran zana. Yanî nê ke na heta ma nas kenîme têde Bamasurê. Kuresû ta çin ê. Na zîyare van nê ke Alevîyê kenê, nê ke Sunîyê kenê. Eya, têde yenê. Hem Sunî yenê hem Alevî yenê, têde yenê. Heq razî bo, sağ olasın. Xêr ama selamet. Namê to çik o? Qîmet a. Cawo ke ama namê na zîyare çik o? Eser Baba. Eser Baba. Vanê Şeker Baba. Şeker Baba. Ya. Kurmancî vanîme Eser Baba, Tirkî vanîme Şeker Baba. Ya. Ya. Kotî ra wa, kamij dewe ra tî? Ez Qerepar ra. Çê pîyê to kamij dewe de bî? Kê pîyê mi jî Qerepar ê. Ya. Axayê mi Karêr ra o, ez Qerepar ra. Ma şodir saet 5 de uştêne ra. Her kes jû îşî rê şîyêne. Kam şîyêne heywanan, kam şîyêne îşê keyî, kam zerrê keyî pay kerdê, kam aw rotê, aw ontêne. Ka bêrîye kam bîye, bêrîya çêyî? Bêrîya çêyî maya mi şîyêne, ez tey maya xo şîyêne. Namê maya to çik o, vaze ke doman. Maya mi Allah rahmet eylesin, Beser Keskin, soy ismi Keskin. Keskin? Evet, Keskinlerden, bu dar şeyde Bekan'da annem. Bekan'da, Mezra Bekan'da. Mezra Bekan. Keskin heste, îlla bî, değil mi? Keskinlerden annem. Doğru vana. Evet. Balçikan ra yê. Balçikan ê, yok? Hı hı. Buban ra wa? Buban ra, aslım esa Kêxîlî. Kamij dewe? Dewe Adaklı, Tap. Ez Tap ra. Tap ra, yok? Kê pîyê mi Tap ra. Buwan de evlenmiş bîya, kê xalê min ê. Peki, Tat de çê pîyê to ra vatê çê kamî? Kê Masê Tapî de vatêne. Îtka vanê çê kamî? Cawo ke Buwan de. Buwana Riza, kê Rizayê Mexsî. Mexsî. Kê Rizayê Mexsî duyêne. Doman, çoluk çocuk tornê estê, nîyo ke? He? Hon doman tornê estê? Est, nê, hîna tu tek jû kêna teze zewecîyo. Du laj bêkar ê. Ya. He, tornê hîna çin ê, hîna teze jû way de ray day. Sikir benê zêde. Sikir, van sikir benê zêde. Van sima amê zîyare Heser Baba, vanê Sekir Baba. Ma amê Heser Baba. Ya. Vistewrê mi de zamayî amê. Qurbanê got ma îşte hevînan amê. He. Dormê dewa sima kamî dewe estê? He? Dormê Buban kamî dewe estê? Pêro Dilmicanê, Derê Silî yo, Kilîse wo. Ya. Ê bînan jî Şîrnan, Mêlkan, Qerepar, Senceq, öyle. Ondan sonra. Van peki sima çi potêne waxto verên de, Rozê Xizir de se kerdêne sima? Şa Xizirî, Kim ki qurban yaptı, qurban da ya, qurbanê jî viraze, qurbanê jî ke sare birnenê, nîyaz vila kenê, loqme danê. He, roce gênê, hîrê roj rocî gênê. Kim ki, kam ki hîrê roj, kam ki çar roj, için, zerrê kamî ra amê. Waye von bavayê dewrêsî amêne, çê de venga Heq dêne o zaman. Eke ameyî yanî. Amêne, cem girê dêne, vengê Heqî dêne, pêro, yanî sucê kim jumî ra hêrsê, barıştırmış kerdêne. Yanî loqma, heram loqma gel, mêro cem. Ya. Nîya ke misayîbo çin o, nêguretêne. Misayîbî. Hanê misayîban jî şew tên hew, tern hew di, hediye hew di ra tenê, barış ewik dikinê. Ondan sonra yê ke hêrs bî, yê ke qelbê xo bozuk bî, nêmeynê ci. Ondan sonra yê ke hev ra hêrs, kam ke jumîna hêrs o, bêrê barışmış binê. Ke barışmış nêbênê, mêrê cemê min. Yanî pîrê sima kam? Hênî. Pîrê sima kam î? Kamcî oca? Pîrê ma Qereqocan. Pîr Cemal. Cemal Aptal. Pîr Cemal Aptal, he. Oca Cemal Aptal la pîrê sima amenê. He. Amenê. Kamcî bava amenê? Ali Baba da amenê. Jû jî nika Ali Babay heqîya xo ha amey, za jî ew kêna. La Zeynel Baba tê. Pîr Zeynelî tê. Êna. Nika ero kurmancî kewto fekê mi. Ma qesey kok zanimo. Kirmanckî, kirdaskî, hêk pore ma ye, birayê ma ye, ma jû milet me. Ê sene camî, ma seme cemevî. Yanî Alevî ke yolunu, ke rîya xo şaş mekerî. Ali Beyt'in yolu başka yol yok. Ali Beyt'in yolu başka, diğer yol karanlık yol. Kim olursa olsun her zaman Ali Beyt'in yolu devam bikerî. Eyvallah. Von ti tika teberik cena, teberik guret. Eke sima şî ziyaro. Çê mi de zaf. Yanî miletê ma ke şî ziyaro, sifte şî teberik ceno, benê çê o. Tayê benê. Ama çê mi de zaf o. Fazla ağırlaşım. Çünkü hakkında eğer se ke Heq ra vejî, însan gerek Heq ra vejî. Heq haber verî. He. Heq ra vejî. No şa cumey loqmê înan dana, mumê verda vêşnena. Ondan sonra loqma her akşam, her cuma akşamî ma qe loqmeyê terkanê xo vejena. Jû zî qudrê îlaya çîya kotî tim tim cayê seyda mi ra nesîb bî. Tim tim kê seyda mi ra nesîb bî. Bingöl de qaytê mi baraka bî. Baraka kalikê Hesen Beytaşî bî. Çok şükür, qurban olam o cedine. Tim tim hazir o. Bamasuranê? He, Bamasuranê. Ced dergah esto. Şa cumay tim loqmey û terkan hev pîya vejena. Mesela anca na çîya ke ma do meteyîtî, nika ez amo ancî cay seydan o. Wexta ke lacê birayê mi heqîya xo kerd no zivistan, mi nêzantê qelb krîzî kerdo. Mi qay ke şey jûne amo kişta mi, nîya ver mi de vindeto, nîya sarışın kısa boylu. Ben bilmedim. Böyle bu, vilê xo nîya çewt û qayt mi kena, üzgün o. Sabah kalktım, şo de vasla ke gazîya lacê birayê mi mi ra amê. Hîn zenke ke wayîrê Yeşil Baba yo, Alîyê Sey Riza yo. Hanê her du banê înan têheta bî, nika pêro da dilmican ew kerdê. Wes war. Ondan sonra lokma dedim çıkardım, dedim demek ki onların sahibidir bu gece, emşo cilêm Bingol'da. Van kutewne to, to loqme pot ora dime. Mi loqme to ra dê, mi loqme wê derên îca mi na ro. Da axayê mi çî daîre mi va ti 50 mîlyon îca ron ez kena loqmê wan, dime ra nîyazî vila kena. Dime ra mi qey ke 2 saet, 3 saet nême, xeyara lacê birê mi mi ra amê. Nê ke mendê Heq kederê dînû medo, can weşîye bido. Amîn. Wes war be, Heq razî bo. Sağ ol, teşekkür ederim. Ama yol Ali Beyt'in yolu, başka yol yok. Karanlık yola girmeyin lütfen. Pirlerin değerini bilin. Ziyaretlerin değerini. Ziyaretlerin değerini. Ya Xizir vazime. Ya Xizir ê Kal, Pîr Sultan. Allah Muhammed ya Ali. Heser Baba, Heser Baba, Heser Baba. Derdê ma berê olî dîwan. Ma rê çare bo şahê merdan. Lacê Qasim ra a çare bo Şahê Merda. Ma rê hîmet vajê. Ma xêr dî. Namê xêr de, eyvallah, sağ ol, teşekkür kena şima rê. Heser Bavayî der, ben namo bînîk vanê Şeker Baba, nê? Ha, Şeker Baba, Şeker Baba. He, Şeker Baba. Keramet îtkayî, heqa îtkayî çi qesî kenê? Sima Bamasuranê, nîyo ke bira? Tabii, ma Bamasuranê. Valla burası bir deryadır. Şey, he, deryadır. He, millet gelir buraya, gider, gelir gider. Zanê ma vaze, zanê ma vaze. Êno şono millet, derya wa. Ya, qurban ano. Qurban ano, sara bineno millet îta, cem cevat keno, şu, he, millet sağda solda êno, yabancı anê êno, şono îta, qurbana keno îta, cem cevat keno, şono. Yanî ka yê ma hem miletê ma Alevî yo nê, hem kî ta, hem Alevî, yê Sunî, Sunî cênê. Yanî na Bîngol de her ca ra yenê. Tabii, her taraf işte millet êno. Suka Cêxî ra. Şimdi her tarafta, her taraf ra, Gêxî ra êna, Yedîsû ra êna, Bîngol ra êna, Adakla ra êna, her tarafta millet êno. Zîyaret a yanî millet pêro cêno şono yanî. Qurbana xo sara bine cem, cevat kenê şonê. Dîle yine, tabii, tabii, dîle wazenê. Teberik kenê, dîlega xo ci ra wazenê. Yani hasta olan gene burada şefanî bulur, direkt şey derler. Abo mazra, ne, duanê Karer bimare. Karer. De Karer kara, pêro jilete zor asenê. Pêro Şîrnan, Darebî, Ekmel, Körkan, Saxyan, Goşan, Hirçik. Odur. Şey, Pîrcan. Pîrcan. Ha. Goller, Cafran. Goller, Cafran, Tenyan, Kanyan, pêro îta ra yakın. Doğru mu yani? Ha, yakın, ha, îta yakın. Zona ke Heser Baba est, Heser Baba zaf berz o, zî çay o, çetin o. Tabii, tabii, tabii. Herkes nêşiyo nika, ray ma amê viraştene. Millet êno şono, verî pêro petî amêne şîne. Ya. Nika ray ma estê, millet rahat êno şono serê zîyaretan, cem û cevatanê xo kenê şono, her terefa cênê. Bana, a ke bo ama zîyara Dîko. Zîyara Dîkan esta. Mezel, şono, ca şono. Zîyara Dîkan şono, mezela Kursîn şono, esta cêr şono. Dergah o, jû Saxyan de esto. Saxyan de esta, uca esta. Darebî de kî esto. Tabii, Darebî. Tabii, tabii, tabii. Her yerde dergah hem Saxyan de var hem orada var. Ama nê dergah Bamasuranê. Tabii, dergah Bamasuranê. Tabii, nê ocaxê Bamasuranê. Pêro yanî millet her türlü insanlar da gelip gidiyor yani. Doğru bana, doğru. Ya, hepsi de gelip gidiyor. Pêro Heq razî bo. Eyvallah, zaf şima rê teşekkür kena, newke şima rê Allah işi gücünüzü de rast gelsin, birayê mi. Pilemor ranê, pîrikî. He? Pilemor ranê. Pulimuri? Ya, ya. Dersim, Dersim, Dersim. Ha. Tamam. Ha, tamam, nêbeno. Heq xêrê şima qewul kero, sağ ol. Eyvallah, sağ olasın. Heq razî bo. Heq to ra. Teberuk bena, yok, teberuk cêna. Tarîkê xo cêna. Tornê amey? Amey. Çênekî qiz filan estê? Ana jü. Awo. Anî tornê, nî tornê. Enê tornê ti. He. Ti îno qesey kerd, salixta îtka kotî yo, çira yeme. Ey zanê, zanê, wî zanê, zanê. Diyor, burada nerededir? Bura neresi? Bura neresi? Eser Baba. Eser Baba. Ziyaret değil mi? Evet. Güzel mi? Güzel. Evet. Zanê ma zanê. Namê to çik o? Lorin. Ey? Lorin. Lorin. Vana ti. Derin. Keko, navê to çi ye? Namê to çik o? Evet. Gökhan de. Gökhan. Sesiniz güzel mi? Bir tane söyleyin. Benim sesim güzel. Söyle bakalım o zaman. Benim sesim çok güzel. Şarkımı söyle Gökhan. Şarkılı bir mar, bir iri rori rori fistan sori dedi. Sonra içeride oynadım. Ha. Sonra kolumdan aldım, şöyle bıraktım içeride. Sonra şipecik oldum, böyle burada kaldı, aldım, getirdim babana. Allah Allah. Vay anasını. Söyle anneciğim. Seni selam seviyorum. Peki, biz seni seviyoruz. Ma ve xêr dî. Xêr bi selamet. Namê to çik o? Namê mi Nazîma. Kamij dewe ra? Qerepar ra. Qerepar ra. Çand xaneyê Qerepar ra? Zaf ê, belkî 100 xane esto. Pêro Kirmancî yê? Kurmancî, Alevî têorte der ê. Ya. Alê sima çitur, to danê pêro? Nê, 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 dewa ma zaf rind a. Qarşê jubînî nêkenê. Şikir ve Heq rind a. Wele rind ê, şukir rind ê. Çê kam vanê çê sima ra? He? Çê sima ra çê kam vanê? Çê Silêmanê Şî, Şîrnanê Karêrî ra. He, a no mêrik amo dewa ma de, dewa Qereparî de ma dî doğum kerdo. Ya. To ra vajî, pî hîna doğum nêkerdo, pî merdo. Ya. Ha, ya weşîya to daha bes o. Vano pekî dewa sima de kamij zîyare estê? He? Kamij zîyare estê dewa sima de? Dewa ma de? Ya. Mezela Sey Xidirî esto, Qerebawa esto. Zîyarî zaf ê. Ama zîyare, namê na zîyare çik o? Kamcî zîyare? Namê na zîyare. Şeker Baba. Şeker Baba, vanê Heser Baba. He, Heser Baba. Heser Baba vanê, Şeker Baba vanê. He. Çira yenê sima loqme ard, nîyaz ardî, nîyê ke ma sêr kenê, bimusê. Bome? Van bimuse, bimuse nêyê ke ma sêr kenê. Sima loqme ardî, qurban ardî, nîyaz ardî. Doğru yo. Teberik cênê tika sima? Ma teberik cênîme. Roz ke vecîya venga Heq danê sima? Wele ma vengê Heqî danê, şono xewate, timî ci rê vengê Heqî dana, vana Heser Ba destê xo ver ra kero. Heser, Hezretî Xizir kotî ra şono tey heval bo. Ya. Timî ci ra henî vana. Ez xo ra nêberbena, î ra berbena. Hı. Wes war be, Heq razî bo. Heq to ra jî razî bo, Heq xêrê şima qewul kero. Allah Allah. Daha bes weş ona. Ya, ya. Xizir, Xizir, Heser Baba. Ma rê himmet vaje baba. Xizir, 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 Heser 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 Baba. Ya Wayir, ya Zerduşto Kal, ya Heser Baba. Ma ziyara Heser Babayî derime, vanê Sekir Babayî kî. Ma ame ziyara Heser Babayî, corê Karêr ra, 2400 raqimê o berz o. Milet yeno, qob yeno, ziyare, loqma ano, qurbano ano, kirmanc yenê, nê ke kirdasî qesey kenê, yanî miletê ma yeno, sarê kirmanc yeno, Kürt, Alevî, Raa Heqî, yê Sunî, Nakşî, başka îtîqat ra milet yeno îtka, Bîngol ra yenê, Adaq ra yenê, Mûş ra yenê, caanê bîn ra yenê, loqma anê, qurbane wastê, teberik cênê. Nê ziyarê ma yê, bover, verê mi de bover Karêr Baba esto, hetê mi de çep de ziyara Tîko esta, cêr dewê Karêrî asenê, cêr anca tekkeyê ma estê, ocaxa Bamasur ra Kur Huseyîn, dergahê Kur Huseyînî esto, jû kî Saxyan de tekkeyê Saxyanî esto. Na verê ko ra, serê koyê Heser Babayî ra, ziyar ra, pêrune selam, hurmet to rusnon, weşîye de bimanê, haştîye de bimanê, îtîqatê xo meskinê, nê ke îtîqatê ma, zanê ma değiş kenê, Heq aqil fikir ci do. Ziyara Heser Babayî, Sekir Babayî, Karêr Babayî, ziyara Tîko pêrune rê wayir vejîyo. Miletê ma jumîn de Xizir bo.